All right, so we have enough time to explore the city. Let's go. Oh, I get it. I think we're supposed to join a table. Maybe we'll go inside. Alright, okay, let's get some katsuo tataki. Oh shit, we get to replenish our health. ありがとうございました。 Alright, looks like we get to use our gun. Gun tutorial time. Nice! Alright, let's go! Alright, let's see. Who's going to attack first? Come on. I need to do this tutorial still. Takes this guy down. Bro! Oh, I get it. Woo! I just sliced the one guy and another guy down on a second strike. また
All right, let's head back to the dojo. Yeah, move out of the way. I fought for you guys, but I'm going to push you out of the way as I walk. That's how much privilege I got as a Joshi. Ah, more trouble. 俺に何か言おうか。坂本龍馬っちゅうがはおまんか。お前は土佐勤王と岡田伊蔵。伊蔵、この男がさっき話した男じゃ。武市先生はこいつがいきなり勤王党の筆頭言うがじゃ。党結成の苦労も知らんもんがどういて筆頭ながじゃ。筆頭は党の第二席。おいたらいいぞ。おまんが筆頭になるんが筋ぜよ。Okay, so these guys are actually from the Loyalist Party. 勤王党ってのは同志にも剣を向けるのか。誰もおまんのことを同志と認めちょらんがぜよ。坂本、伊蔵は勤王党一の剣客じゃ。筆頭言うんじゃったらきっちりその強さ見せてもらおうやないか。やったね伊蔵、江戸帰りがなんぼれもんじゃい。抜かんでも切る覚悟決めや。どうやらお前には手抜く必要がねえよ。 Looks like we get our first official fight outside of the tutorials. Let's go. I swear to God.Wow, right in behind you. Ito down. Now to take care of these guys. Not gonna lie, I could have done much better on this combat.Controls are a bit janky though. Boy, Izo とか言ったな。お前は確かに強い。だが、人が切りたくて勤王党にいるんだったら、今すぐ抜けるんだな。竹地の兄弟が作った勤王党は。そういう組織じゃねえ。
党内の仲間にもきちんとお前の口から伝えておけ。坂本龍馬に文句があるならいつでも相手になると。 I am not afraid. I... Nice.That was kind of cheap, though. There was literally no honor there. They wanted me to. They wanted him to prove that. One of that one samurai, the fighter. They, you should have let him go one on one. どうなってんだあの連中は。金の塔の名がなくぜ。あれが土佐豪氏の現実なんだよ。現実。豪氏という身分が理由でろくな教育も受けられない。まともな仕事にもありつけない。そんな彼らにとって金の塔は唯一の希望であり誇りとなってる。だからいきなり筆頭になった俺をやっかんだってわけか。許してやってくれ。彼らにも彼らなりの志がある。だから俺は連中を金の塔に引き入れた。どんな人間にもこの国の未来を考える資格があるはずだからな。未来か。さあ、right. In order to do that. そのためにもさっさと土佐の身分制度をぶっ壊して次の国づくりを考えないとな。なあ、龍馬。難しい話はわかるね。だが一つだけわかったことがある。なんだ。土佐も金の塔もそして俺もまだまだ半端もんだってことだ。All right. Hold on. Let's see what kind of abilities we have now. We got one blue orb. We got the swordsman orb. Let's replace this.Because we don't need the orb anymore. One thing I know for sure, I definitely need to do more practice on my combos. Okay, so I have some special abilities here. よし。それじゃあおやすさんのところに行こう。お前の準備はいいか。 I'm gonna have to try to use the basic combos before I try mastering the special abilities. エドでの修行はどうだった。ここと違って強いやつがゴロゴロいるんだよな。それにしてもお前さらに強くなったんじゃねえか。その腕当てにしてるぜ。なあ、子供の頃雨の日に鏡川で泳いだの覚えてるか。あの時お前、そういやお前とこうして歩くのも久々だな。昔はよくこの辺りを走り回ってたのにな。Yep, the nostalgia trip. Alright, what's gonna happen now? Ah, shit, I forgot to replenish my health. I'm pretty sure I'm gonna die.
アンペーター。どうした、リョーマ。城に登るのは生まれて初めてだ。見上げりゃいつでもすぐそこにあったのにな。ゴーシュはみんなそうだ。俺もまだ数えるくらいしか来たことはねえ。これで役者が揃った。ええ。話は聞いただろうな、リョーマ。わしたちはこれから土佐藩の老人たちに引導を渡し、土佐藩を改革する。上司に白札合子に合子。そういった無意味な階級のない土佐藩へと変えるために。ああ。おやさん、金の像はもう高知城包囲の準備はできています。いつ結婚しますか。ふん、わしは気が短いんでな。明日だ。そこで全て型をつける。随分急だな。急だと、バカを言うな。わしたちはお前が江戸から戻ってくるのを待っていたんだよ。そういうことだ。明朝金の党は500人全員を武装させて城を囲め、上司が何を言おうが決して動かず、老人たちの目にその姿を焼き付けろ。その後、城の中のことはこのわしに任せてくれ。そんなに簡単に行くものなのか。言ってくれるな。ここまで来るのに俺とおやすさんがどれだけ根回ししてきたと思ってるんだ。ただし、その前に一つだけ気がかりなことがある。なんだ。龍馬、お前土佐勤王党の筆頭になったそうだな。ああ、そうだが。アンペーター、筆頭に任命したのはお前か。そうです。何か問題でも。この計画が成功し、老人たちが消えた後、金の党は土佐で大きな力を持つことになるだろう。だがわしは、坂本龍馬という人間は金の党の筆頭にふさわしい男だとは思ってない。なあ、何を言い出す気ですか、おやさん。前から俺と龍馬とおやさん、その3人で土佐を変えるって言ってたじゃないですか。確かに。その思いは今も変わらん。だったら待ってくれ。俺は肩書きに執着はねえ。筆頭にふさわしくねえってんなら、いつだって降りるだけだ。そういう問題じゃねえだろ、龍馬。おさん、どういうつもりなんですか。二人とも勘違いしているようなので言っておく。わしの真の考えは誰だ。 Oh shit, we got a ninja.Oh no! We gotta go up against the shinobi. Okay, I'll be right back.犯人だと思われちまう。
父様、未来はお前に託した。おやすさん、おやすさん。よ、吉田様。おまんは、おまんが吉田様を。切れ、この者を切り捨て。 All right, looks like we gotta get out of here. I knew I was gonna die here. Alright, come on. Try again. Alright, full health this time. Oh, that is very useful.I definitely don't want to fight these guys. Dude, I parried that. What the hell?Taken care of. Guns are pretty handy in this situation. Oh.All right.Run in Tertal. Okay, we need to get the fuck out of here. Okay, we need to. Okay,
All of these guys are taken care of. Let's get out of here. Oh shit, we got the boss. I parried that. What the hell? Yo. Parry's not listening to me. It seems like I have to be completely... Oh my god. Alright, buddy. Now that Jacroni's out of the way. I didn't get the chance to parry, but at least I managed to guard. What the hell was that? Takes care of that. Okay. Got some collect. Alright, we made it out of here. That killer is the real ghost of Tsushima. Except he came from Tsushima to Edo. Somehow. Oh. Looks like it's dueling time. It's time to fight honorably. With sword, no gun. Okay, it seems to have a better grass run. Okay, I just...
Okay, so I think I pretty much figured out a fighting style that I can use here. Looks like Perry's not gonna help me with this guy. Okay, I was not prepared for that quick time event. Okay, you gotta try this again.何が起こったんだ。あの覆面の男は誰なんだ。わからねえ。なんでこんなことになったのか。俺らの計画がバレていたってことか。その可能性は高い。あの資格を送り込んだのは俺らの計画を知った藩の老人連中の誰かだろう。だが親父さんが殺された今、それが誰なのかは特定できない。あの覆面の男を捕らえればわかるか。多分な。だが兄弟、俺はあの覆面の男を追う。何言ってるんだ。おそらくあの男はすぐに土佐を抜ける。それを追いかけてお前が藩を抜けたりしたら、お前が東洋のおやっさんを殺した犯人ってことにされかねない。どちらにしてもこのままだと俺は犯人にされる。城の連中は俺がおやっさんを殺したと思い込んでいるからな。どの道を追われる身だってことだ。龍馬、It looks like with regular samurai, I have to practice my parries. 龍馬、とにかく城を出よう。早いとこ城下からも抜けねえと。お手に捕まる。
兄弟。龍馬、悪いが、俺はここまでみたいだ。あと少し山を下れば。 You never had that much time for a reunion. You already lost your loved ones. 山の外までは追ってこない。お前一人で行け。俺はここに残って役人に事情を説明する。おやっさんを殺したのは俺たちじゃないだな。無駄だ。そんな話が通用する相手じゃねえだろ。そうだろうな。だが俺はお前が生き残れるならそれでいい。兄弟、東洋のおやっさんは死んだが金の音は死んじゃいねえ。土佐を変えられるには俺かお前どちらかが生き残って金の音を率いていくしかねえんだ。だから龍馬、お前は逃げ延びて金の音を。龍馬、そういうことなら答えは一つだ。あんたは土佐に必要だ。こんなところで死んじゃならねえ。龍馬、お前。藩の連中は俺一人を追ってる。あんたがあの場にいたことは誰にも知られていない。兄弟も勤労党もおやっさんの死とは無関係ってことだ。何言ってるんだ。父さん、おやっさんの意思をあんたに託した。手が来たようだな。龍馬、おい龍馬、お前どうする気だ。おい、龍馬。お前が三世吉田東洋様を殺した男やな。神妙にせい。 Looks like nobody's going down without a fight. Now, is he gonna fight or is he gonna escape? Let's see.世の人は我を何とも言わば言え。我がなすこと我のみぞ知る。うん、天地神明に誓って言う。俺は吉田東洋を殺していない。この後には呼んで貴様。だがあんたらにそれを信じてもらおうとも思わない。だから、うん、だから俺は土佐を抜ける。どんな汚名を着ようと生きて絶対に犯人を突き止める。何よ。父さん、兄弟たちよ、また会いたじゃ。Shit just got real.We just got ourselves a manual save. Edo での剣術修行を終え、故郷に戻ってきた坂本龍馬。一年ぶりの土佐で、龍馬は育ての親ともいえる吉田東洋と再会する。土佐の苛烈な階級社会を改革せんとする東洋は、武市半平太を名手とする
土佐勤王党と手を結んでいた。坂本龍馬と武市半平太、兄弟分として土佐で育った二人の男はそれぞれの道を歩むことになる。吉田東洋の突然の死によって龍馬は吉田東洋暗殺の濡れ衣を着たまま、真犯人である覆面の男を追うべく土佐を去った。That masked man was a difficult fight. I wouldn't be surprised if he's the final boss in this game. Alright, we on chapter 2 now. The man named Saito Hajime. Oh shit, a year has passed.勤王とは、帝をこそ日本の主君と仰ぐことであり、徳川幕府打倒の根拠とされた思想である。このため勤王志士たちは帝を擁する京に各地から集結し、幕府要人を殺害するなど町の治安を脅かしていた。お昼の準備できとんな？はい、大丈夫です。あ、それやったらそろそろ2階の寝ぼすけは起こしてきて。まだどうすか？ご飯時守ってもらわんと全然片付かんしね。悪いけど頼むわ。 Did Ryoma don a new identity?ちょっとはじめさん、いつまでやるの？斉藤はじめ。Okay. That's the alter ego. はよ、起きてって。また朝までお酒？そないなお金あったら宿賃払ってもらわんと。おりおちゃん、もうおっとき。はじめさん。宿賃はきっちり帳簿につけとるさか。逃がしゃしまへんえ。またおかみさんは甘いこと言うて。さあ、はよお昼にして。出かける。は？お昼はどないすんの？悪いがいい。サイコロが俺を呼んでんだよ。今日も帰りは遅くなる。夕飯の用意はしないでいい。けど別にそれかて宿代安うなったりしまへんからね。金に細かい女たちばかりだな、この宿は。